портреттарын эһиги бу сыанаҕа көрөҕүт. Дойду дьонноох, киһи суоллаах диэн ааттаан бу биһиги бүгүҥҥү киэһэбитин аҕалыыбыт. Иван Петрович Лебедкин кини Дүллүкү киһитэ. Бу киһи аатын биһиги үчүгэйдик өссө билэ иликпит. Кини тугун суолтатын, оруолун бу Саха сиригэр промышленность сайдыытыгар оруолун үчүгэйдик ырыҥалыы иликпит. Ону ол биллэн турар Саха сирин улахан этэргэ дылы үлэһиттэрэ даҕаны, учуонайдара даҕаны, промышленниктара даҕаны өссө билэ иликтэр. Ону кини биографиятын кэрэһэлиир кылгас ыстатыйа баар. Кини балта кэлэн олорор Елена Андреевна Лебедкина, онон кини туһунан ахтыы оҥоруоҕа. Валерий Георгиевич Чиряев биллиилээх поэт, кинини оттон биһиги бары билэбит, кини төрөөбүтүн оҕон сылын туолар. Георгий Романович Кардашевскай аҕыһын биэһэ төрөөбүтэ. Бу манна кини кыргыттара ахтыы киэһэтин литературнай музейга оҥорбуттара. Ол гынан баран буоллаҕына, бу общественность өттүттэн дьиҥэр оҥоһулла илигин быһыытынан биһиги бүгүҥҥү биһиги ахтыы киэһэбитигэр киллэрбиппит сиэрдээх дии саныыбыт. Уонна туран буоллаҕына, Афанасий Игнатьевич Федоров бу биир саха уһулуччулаах суруйааччыта. Кини туһунан биһиги өссө хайдаар умна быһыытыйан эрэ курдукпут уонна биллэн турар кини айымньыларын, кини айымньытын суолтатын улахан ырытыыга киирэн иктиэтэхпитинэ алҕаһаабаппыт буолуо. Степан Николаевич Платонов бу биһирээн ахпытыгар бөдөҥ государственнай деятель. Дьиҥэр кини улахан хорсун быһыыны оҥорбут бу биһиги республикабыт чэчириһэрдэрин туһугар улахан дириҥ ис хоһоонноох үлэни ыыппыт биһиги эмиэ кинини государственный деятель быһыытынан улаханнык сыаналыыр киһибит диэн мин бэйэм саныыбын. Вот. Уонна былаана биллиилээх мелодист Георгий Никифоров Платонов Степан Николаевич кыыһа Надежда Степановна баар, эмиэ ахтыы оҥоруоҕа. Надежда Афанасьевна былаана ким Афанасий Игнатьевич кыыһа эмиэ баар, ахтыы оҥоруоҕа дии саныыбыт. Так, уонна бу Георгий Романович кыыһа Лена Георгиевна эмиэ ахтыы оҥоруоҕа. Биһиги бу бу маннык туохпутун оҥорбуппут диэн биллэн турар бу хас биирдии киһи бэйэтэ туспа юбилейа тэриллэригэр этэргэ дылы оннук туохтаах дьоннор Ол гынан баран буоллаҕына нууччалыы этэллэрин курдук лучше поздно, чем никогда эбэтэр олох суох буолан баар буолуохтаах диэн бу хөр түмүгэр биһиги оҥордубут. Маны туран буоллаҕына аан бастаан үс киһи этэ, онтон түөрт буолбута, онтон биэс буолбута, ол курдук ханаатар ханаан ити кэлин аны алта киһи буолбута. Хаама дьиктитэ диэн хайда баарына кэпсиибин Валерий Георгиевиһи хаама бүтэһиккэ ханаабыппыт. Оттойбут былаан холобура өйүүн 19 чыһыла буоларыгар ханаабыппыт. Бу өйүүн 19 чыһыла дьонно ханаппыттара. Вот, ким Валерий Георгиевич төрөөбүтэ тоҕон сылын туолар диэн оттойбут норуот бэйэтин дьоннорун улахан дьоннорун кыттаабат өйдөбүл-санаабат буоллаҕына ити билим буолугар быһыы-майгы биһиги өйбүт-санаабыт киитэ хайдах эрэ Ыалдьыттарыгар этэригэр көрдүөххэйин. Ити бу биир дойдулаахтарбар баар түгүмэ көмөлөһөөрүбүн диэммин тон кырда түгэн буолар маннык киэһэ буоларым төһө баарына көмөлөстүбүт дии саныыбын. Онон буоллаатан эһитини барыгытын манна кэлбиккитинэн бу Саха гимназиятыгар кэлэн түмсэн олороргуттан биһи үөрэбит уонна эҕэрдэлиибит. Уонна түгэнин туһанан эһитини барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Бу биһиэхэ бу Бастакы елкабыт бүгүн турда. Эһитини көрсө, онон буоллаана аныска ыалга эйиэхэ барыгытыгар, биһиэхэ барыбытыгар үчүгэй сыл кэллин, дьоллоох, соруктаах буоллун уонна бары доруобай буолуоххайын диэн мин эһитини эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна бары үчүгэй баҕарабын. Хуманнык тэрийээһин наһаа үчүгэй мин холобур киһи быһыытынан наһаа асынан турабын. Онон өссө диэм этэ, бу биһиги Үөһээ Бүлүүлэр манна элбэхпит. Ону бары биир кэмҥэ мустар кыахпыт суох. Билигин нэһилиэктэринэн, Үөһээ Бүлүү ол түмсүүтүн иһинэн нэһилиэктэринэн түмсүүлэр тэриллэн эрэллэр. Уонна манна бу Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх дьоннор тэрилтэ салайааччылара игин куорат иһигэр бааллар. Бу холобур Николай Константинович бэйэтигэр ылынан бу бүгүҥҥү дьоро киһини тэрийбитэ, онно көмөлөспүт Уйбаан Ивановичтыын тэрийбиттэрэ сүрдээх үчүгэй. Инники өттүгэр өссө бу маннык барыта халҕанан бара турар буоллар, бу биһиэхэ Үөһээ Бүлүүлэргэ сүрдээх үчүгэй кэрэ буолуох этэ дии саныыбын. Онон мин маҥнай бу тэрийбит дьоннорго махталбын уонна баһыыбаны тириэрдиэхпин баҕарабын. Аҕалаатахха Валерий Георгиевич Чиряев мин үөрэппит учууталым. Валерий Георгиевич Үөһээ Бүлүү оскуолатыгар мин алтыска, сэттискэ, Вене сэттискэ, ахсыска, тохсуска үөрэнэ сылдьар кэммэр саха тылын биэрбитэ. Уонна биһиги сэттэ кылааһы бүтэрэн бараммыт ахсыс кылааска тиийэрбитигэр ити маҥнай Үөһээ Бүлүүтүн оскуолатын бүтэрээччилэрэ биһиги этибит, орто оскуола суох этэ. Ол онно ахсыс кылааска уолаттары туһунан, кыргыттары туһунан кылааһы оҥороллор этэ. Валерий Георгиевич буолла биһиэхэ уолаттарга классовод этэ. Ол классовод сылдьан эрэн, в общем, биһигини наһаа араҥаччылыыр этэ, барыта биһи отуччу уол этибит. Олор отуччу уол мустубут диэн иэдээн буолла. Олох оскуоланы сүгэн кэбэһэр хаайар этибит. Ол ону биһигини чэҥкир көмүскээн, харыстааччы кини буолар этэ. Биирдэ мин өйдүүбүн, мин туохха ханча да холорбутум. Ону уһун биримиэнэ кэмигэр хаас кулун тутарга дуу хаҥкыыннан ти билиҥҥи Сэбиэскэй уулуссанан урукку Ворошилов уулуссатынан билигин Өктөөбүрүскэй дьиэбэр бараммын чай иһэн кэлэр этим. Онно хаҥкыыннан оннук баран баран арай биирдэ хойутаан чуораан тыаһыы турдаҕына кэлэммин хаҥкыбын устубакка эрэ түгэх кылааска үөрэнэр этим улахан оскуолаҕа. Онно сүүрэн лаһыгыраан киирбиппин кэннибиттэн Михаил Васильевич Давыдов математика учуутала ол дьуһуурунай быһыылаах этэ. Ол наһаа кыыһырбыт этэ батыһан киирэн миигин олох кылаастан таҕыс да таҕыс диэн күргүйдээн мөҥүү мөҕөнү мөктө. Ону мин тоҕо эрэ өчөһөммүн тахыбакка ол Михаил Васильевичка дэлби өчөстүм уонна в общем кыайан таһаарбата. Онтон ол педсовекка туруораары гынна олох оскуолаттан иһи хатык буоллулар. Ону ити Валерий Георгиевич ол дьэ көмүскэһэн, ол Михаил Васильевы кытта олох лиистии ииссэ сыһыаннар миин көмүскэһэн олох быыбатан эрэ хаалларбыттара. Хаалларбыттар, оны өйдүүр. Аны туран хаас буолла даҕаны ити Химрин ханата хочочу гынын диэки ханнык туккустууллар быһыылаах этэ. Валерий Георгиевич буоллаҕына наһаа айылҕаны өбүлүүр быһыылаах этэ. Уонна түүннэри олорор быһыылаахтар этэ. Били кус кэлиитин хаҕана онтон хасан да киирэ баран учууталбыт остуоллары олорон эрэн бүк түһэн баран почти утуйа буолар этэ. Хараҕа хабылла турар да хаҕа хабылла турар. Оны биһиги уонна бу мана аал диэн баран кинигин астаран баран страницатын ыйан биэрэр, ону биһиги оттон дьол ааҕар ааҕар аахпыт аахпыт оннук мэниктаатаххар этибит. Аны ити кэмҥэ кини Чысхаан диэн сэһэни уруйа быһыылаах этэ. Онно ити машинописная игин вернее бэчээттиир машинка диэн хуох быһыылаах этэ. Ону үчүгэй буочардаах оҕолору диэн оҕолор кыала халыҥ баҕайы туох тэтэрээттэ ол онтуттан уһуллара миин атын мин үчүгэй буочардаатым бадаҕа. Ону ол онно түбэһэн ол чысхааны хаста даҕаны устан турарбын өйдүүбүн. Валерий Георгиевич киһи быһыытынан наһаа боростуой этэ уонна этэргэ дылы били поэт быһыытынан ити Семен Титович вот Николай Николаевич таах ордук билэллэр буолуохтаах. Бу саха литературатыгар биир хаамай лирическэй хоһооннору үчүгэйдик тылбаастааччы, уус тыллаах поэт, кытыы тыллаах поэт быһыытынан биллэр, биллэр киһи. Уонна ол кэмнээҕи суруйааччылар бэйэ-бэйэлэрин холобур оонньуур бэрээдэгинэн эпиграмма суруйсан кытыы тыллаахтар куоталаһыыларын ыытар быһыылаахтар эбит этэ. Онно холобур ити чаҕылҕан туһунан оны этэн кэбиспитигэр кэбиспитэ билигин даҕаны дьоҥҥо кэпсээҥҥэ сылдьар. Ити ити бу маннык үөһэ бүлүүлэр олороллор баҕар намнар өрүкэлиэхтэрэ эбитэ буолуо онно холобур маннык диэбит үһү үһү. Түөкүн намтан төрүттээх, халлаан тааһа харахтаах, киирэн кэллэ чаҕылҕан, халыр гынна мас халҕан. Итинник этиилэрин Валерий Георгиевич киэрин элбэхтик ити суруйааччылар кэпсииллэр уонна билэллэр. Онон холобур бу Үөһээ Бүлүү буоругар үөскээбит дьоннортон биир хаамай ытыы тыллаах ити Валерий Георгиевич диэн этээри гынабын. Бу Степан Николаевич Платинов мин биоһон, вернее, биоһон алта сыллаахха райкомол секретарынан Үөһээ Бүлүү оскуолатыгар учууталлаах ырдахпына талбыттара. Ол онно маҥнай райком секретарь онтон МТС директор буолбута. Онтон биоһон аҕыс сыллаахха улааппыт Бараахап аатынан холкуоска бэрэссэдээтэл буолбута. Оттон Степан Николаевы кинини кытта алсыбыт киһи хаһан да олуннубат киһитэ, наһаа эмиэ бэйэтэ уус тыллаах, ытыы тыллаах, ытыы өйдөөх киһи этэ. Онно мин биир маннык уолу өйдөөн хаалбыппын кэпсиэхпин баҕарабын. Райкомол секретарынан сылдьан биир сыллаахха партия районнааҕы комитетын конференциятыгар Мин ол эдэр киһи дохсун буолар быһыылаах этэ. Онно биһиги аҕыс холкуостаах этибит. Ону ол конференцияҕа туран мин аҕыс холкуос бэрэссэдээтэллэрин барытын киритикэлээччи буолан биэрдим. Киритикэлээтим. Онтон Фарком секретарьдара иин туохтаатылар партия райком пленумугар райком бүрүөтүгэр туруордулар. Дьол турар доҕор, бу аҕыс бэрэстээтэллэр тураннар миигин үчүгэйдик дьигиргэттилэр, кииритикэлээннэр. Ол иһигэр Степан Николаевич тыла ууһа диэн олох киһи олорон эрэн сөптө. Биир өттүнэн интириэһи баай тигистээн атын киһини эдэр кодуотун икки өттүнэн ол искэр кыһыйаан Инньэ гынаннар нэһиилэ-нэһиилэ дьэ куоһанан кыайаннар партия рекомендациятыгар киллэрдилэр, онтон ити мас дьиэҕэ этэ Улуурукка райком дьиэтигэр онно кыра көрүдүөрэ буолла кыараҕас онно таҕыстыбыт. Миин дэлби тиритиннэрдилэр дьэ олох ыксата ыстылар. Онтон тахсыбыты тахсыбыт кэннэ прилипка таҕыстыбыт бу аҕыс холкуос бэрэстээтэлэ Степан Николаевич баһылыктаах кэлэннэр күлэ-күлэллэр, төгүрүйэ эстилэр уонна күлэллэр уонна ханныбын таптайаллар. Дьэ доҕор, бу оҕобутун дьууруйу эниин эрэ кубат тугу хаҥараргын, тугу этэргин өйдүү-өйдүү хаҥарар буол диэтэр онно үөрэтэн тураллар. Ити урукку кэмҥэ холобур эдэр дьоннор итинник натааскайдыыр этилэр, итинник үөрэтэр этилэр. Оттон бу Георгий Максимовы кытта холор мин үөлээннээх курдук ханыыр этим ханыыбын даҕаны. Кини армияттан миитэн аҕа. Онтон армияттан маҥнай кэллэ Үөһээ Бүлүүгэ мин өйдүүбүн гимнастеркалаах бэйэтэ күөх харахтаах, сырдык хааннаах, Олох чубурҕата түһэр уол оҕото этэ. Үҥкүүлээ диэтэххэ үҥкүүлүүр, ыллаа диэтэххэ ыллыыр уонна байааныттан хаһан да арахсыбат. Үөһээ Бүлүү кыргыттара барыта кинини кытта сылдьар этилэр ол кэмҥэ. Уонна мин өйдүүбүн ити сэрии буолбатын диэн эрэ суруйар быһыылааҕа. Ол онно ханна тохтуу түстэ даҕаны байаанын тута сылдьан эрэн байааныгар бүк туһан олорон били мелодиятын подводка быһыылааҕа этэ ол онтон чэҥкир суруйан тахсарат уонна дьэ ити ырыаны таһааран биан сэттэ сыллаахха бу Степан Дьөгүөрүс өйдүүр биһиги Үөһээ Бүлүүлэр манна республиканскай фестивальга кэлэммит манна се киэптээн баран турабыт туохха культура диэн Советский Союз, советская культура диэн Союз үрдүнэн таххар хаһыакка хайҕанан, бу киһи либреттэтигэр күн тааһа диэн сүүйүүтэ диэни туруоран, эгин манна күннээх барбыт. Ол онно хаамай актыыбынай биир тэрийээччибит кыттааччыбыт ити ким Георгий Георгий. Ол сүүйүүтэ диэни туруорабытыгар Оччо маҥнай биһиги ити сүүйүүтэ диэн тылын тугун үчүгэйдик өйдөөбөт, билбэт да этибит. Уонна дьэ оннук суруйуохха сөптөөх диэн буолла. Бу киһи буоллаҕына эдэр киһи ким Степан Дьөгүөрөбүс. Ону бу Степан Дьөгүөрөбүскэ либреттитин суруйдун диэн буолла. Онон рекомендылан ыҥырыллан эн либретте суруйуохтааххын уонна Ынтах Астанин Владимир диэн нуучча киһитэ музыкант, главный врач бар этэ. Ол Астанин буоллаҕына ыҥыраары көҥүл эн музыкатын суруйаҕын диэн буолла. Дьэ ол онтон бу дьоннор ол оҥороннор, дьэ чочуйуу оҕону чочуйан, ол күн тааһа диэн сүүйүүтэннэн өссө ол ити ким Георгий Максимович Ильин кыттыылаах барытын оннук күннээн барбыппытын да өйдүүбүт. Дьэ мин ахтыым диэн итинник баһыыбаларын бу биэчэргэ кэлэн кыттыбыккытыгар уонна бу тэрийээччилэргэ. Биһиги ыал кэргэни үөрдэр. Өр сылларга кини аата умнуллан, кини аата хараардыллан, биһиги бары уруулар бүтүннүү үрдэҕэр хараастан санаабыт түһэр буолара. Кини баара-суоҕа отутуттан отуттан эрэ тахсар буолларбыт. Хаайыллыбыта 32 сааһын туолбакка сылдьар. Ханаан көрүҥ, бу эдэр киһи олоҕун хал саҥа хаҕалаан иһэн кэхтэн бу орто дойдутуттан барбыта. Биһиги убайбыт Лебедкин Иван Петрович 1906 сыллаахха төрөөбүтэ. Эһиги бары билэр Галина Михайловна Анисимова ылбыт. Ол иннинэ Иван Петрович хаайыллыан иннинэ Алтан куоратыгар исполком секретарынан үлэлээбитэ. Иккис уолларынан Иван Петрович Лебедкин төрөөбүтэ уонна үсүһүнэн Анна Петровна Лебедкина диэн этэ. Кинини эмиэ кырдьаҕастар өйдүүгүт Анна Петровна Михайлова диэн радиокомитет диэн тэрилтэҕэ өр сылларга машинистканан үлэлээбитэ. Иван Петрович Лебедкин 15 сааһын туола илигинэ комсомолга киирбитэ, онтон ыла кини комсомолга үлэлээбитэ. 15 саастааҕар Иван Петрович 15 саастааҕар чөөн этэрээтигэр саллаат быһыытынан киирбитэ уонна Бүлүү куоратын кини убайын кытта мин аҕабын Андрей Дмитриевич Лебедкины кытта Бүлүү куоратын көмүскэспитэ. Ити кэннэ чөөн этэрээтин кытта Дьокуускайтан иһэр этэрээккэ утары баран сэрииннэн Бүлүү куоратын босхолуу кэлсибитэ. Кини маҥнайгы учууталынан эмиэ Үөһээ Бүлүү киһитэ Монастырев Василий Григорьевич этэ. Монастырев Василий Григорьевич диэн саха киһитэ. Кини Иркутскайдааҕы учительскай семинарияны бүтэрбитэ. Уонна бу ол хаҕынааҕы Үөһээ Бүлүү ыччаттарын барытын үөрэппит киһи. Кини мин аҕабын үөрэппитэ. Мин аҕам Николай Алексеевич Егоровы үөрэппитэ. Мин аҕам Роман Михайлович Поскачины үөрэппитэ. Тараһап Иван Андреевы үөрэппитэ уонна Корякин били Павел Иванович үөрэппитэ. Ити курдук бу Үөһээ Бүлүү дьонноро учуутал быһыытынан бэйэ-бэйэлэрин солбуйсаннар Үөһээ Бүлүүгэ элбэхтик үөрэхтээһиҥҥэ үлэлээбит дьоннор. Холобура мин аҕам Дүллүкү Боотулу оскуолаларыгар өр сыл үлэлээбит киһи. Иван Петрович Лебедкины эттэххэ кини бу Дьокуускайдааҕы комсомол горкомугар, Алданнааҕы комсомол горкомугар, Дьокуускайдааҕы значит, Дьокуускай горкомугар секретарынан үлэлээбит киһи. Ити олох эдэр хааһыгар этэ кини. Баара уоҕу 17-лээх, 18-таах эрэ хаастааҕа. Итинтэн кэлин обкомол, обком комсомола отдел феминистэрин үлэлээбитэ. Кэлин сылларга Алдаҥҥа ыччаты иитиигэ комсомолга элбэхтик үлэлээбитэ уонна Саха сириттэн бу Бүлүү оройуоннарын группатыттан ыччаты промышленноска киллэрэн үлэлэтэргэ элбэх сыратын биэрбитэ. Итини таһынан кини Дьокуускайдааҕы военнай национальная школа диэн баарыгар онно эмиэ халалтаҕа политругунан үлэлээбит киһи. Ититик эдэр хааһыгар кини 18-таах, 17-лээх, 18-таах, 19-таах сылдьан бу саха сиригэр саҥа былаас, саҥа олох киирэригэр элбэх ыратын биэрбит киһи. Онтон кэлин Москватааҕы горнай академияны бүтэрэн баран 30 сыллаахха 30 сыл бүтүүтүгэр, 31 сыл саҥатыгар бу Саха сиригэр Алдаҥҥа инженеринэн кэлбитэ. Алдан көмүһүн хостооһуҥҥа, Алдаҥҥа промышленноһы туруорууга уонна Алдаҥҥа уонна бу Сибииргэ, Дальнай Востокка сир баайын инчинчилээһиҥҥэ уонна сир баайын хостооһуҥҥа элбэх ыратын биэрбит киһи. Ол курдук, Алдаҥҥа рядовой инженеринэн аҕалаан баран, горнай инженеринэн аҕалаан баран, кини Якут золото главный инженеригэр диэри үүммүтэ. Итиннэ Алдаҥҥа олохтоох нэһилиэнньэттэн үлэһит илии тиийбэтин быһыытынан бэйэтин урууларыгар-аймахтарыгар көмөлтө көрдөөбүтэ. Үлэбит ыарахан, биһиги үлэбит элбэх, сир баайа үгүс, хаҥатыахха диэн кини ыҥырбыта. Онно кини мин ийэбин 1933 сыллаахха бу ый маҥнайгы чыыһылатыгар кэргэн ылан баайдалаабыттара уонна бу ыйга Алданы булбуттар. Маһын бүтүннүүтүн ремоннаан биэрэллэр эбит. Уонна күнүһүн эмиэ хаамаллар эбит. Ол курдук эрэйдээх баайтык айаннаан Алдаҥҥа тиийбиттэр. Ити туһунан День мира диэн баара оҕо үс кинигэ таххыбыта. Ол үс кинигэттэн үһүс кинигэҕэ суруллан турар. Хайдах кинилэр Алдаҥҥа айаннаан тиийбиттэрэ. Иван Петрович Лебедкин Хамар Хайа диэн сиргэ Аммаҕа бытаххай көмүһү арыйбыта. Бу көмүс туох да сүрдээх элбэх көмүс састааптаах сир буолан, сэрии бириэмэтигэр дойдуга сүрдээх элбэх көмүһү биэрбит уонна кыайыыга улахан кылааты киллэрбит эбит. Итини таһынан, кини Алдаҥҥа хас да бириискэлэр арыйбыт, лично бэйэтэ, ол иһигэр улахан билигин да үлэлии турар магистральнай диэн бириискэни. Ити туһунан бэйэтин ахтыытыгар кини бииргэ үөрэммит, кини бииргэ үлэлээбит киһитэ Николай Росаков ахтан, ахтыытыгар суруйан турар. Иван Петрович Лебедкин Саха сиригэр сүлүүдэни аан маҥнай арыйбыта. Уонна хас да сиргэ сүлүүдэ баар сирдэрин арыйан Алдан сүлүүдэ диэн тэрилтэ тэриллибитэ. Промышленноһын олохтообут дьон уонна кыһыл көмүһү уонна сүлүүдэни Саха сиригэр арыйбыт дьон этилэр. Инньэ гынан Иван Петрович ачыкы кэтэр этэ үлэлииригэр. Ол ачыкытын тааһын түһүнэн баран өлөөрү ол ачыкытын тааһын сиэбит. Ол гынан баран кинини төттөрү хотуллатаннар кини тыыннаах хаалбыт. Кэммиттэр уонна охрананы, аллааттары уонна бириискэ салалтатын бүтүннүүтүн өлөрөн баран куотарга оҥостубуттар. Бүтүн бу сиртэн таһаар. Онон бу улахан акция кыайан уголовниктар оҥорботохтор. 42 сыллаахха сэрии бириэмэтигэр Иван Петрович Лебедкин өлбүтэ. Биир дойдулаахтарбын барыгытын. Бу маннык истиҥ киэһэҕэ мустубуккутунан уонна кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан эҕэрдэлээн тураммын, эһиэхэ учууталым Георгий Максимович Никифоров уонна өссө биир учууталым Николай Петр Николаевич Тоброков суруйбут ырыаларын «Чай ырыата» диэн ырыаны эһиэхэ бэлэхтиим. Дьоҥҥо Иван Иванович Шамаевка, Николай Константинович Чиряевка Биһиги дьиэ кэргэн аатыттан ис сүрэхпитинэн махтанабыт. Уонна кэбэҕэс сыппаатык ахтыыта оҥорор диэки гынан баран мин ыал улахан оҕото этим. Аҕам үс саастаахтар эбитэ. Балтым икки саастаах этэ, ити быраатым буллаҕына аҕыс эрэ ыйдаах этэ. Оннук, онон биһиги аҕабытын киһи да быһыытынан, суруйааччы да быһыытынан Ийэбит хайдах биһиэхэ тиэрдибитинэн ону эрэ илдьэ Маннык өйдүүр буоллахпына одон-додон эрэ киирэрим таххарым эрэ маннык олох чопчу өйдөөн хаалбытым диэн суох. Ол өссө мин үс сааспын туола иликпинэ кини эмтэтэ дьиэтиттэн тахан бардаҕа дии. Ону сүдүк өйдөөбөппүн. Туох арай 1992 сыллаахха хаайылларыгар кини баара-суоҕа 25 эрэ саастаах эбит. Билигин мин улахан уолум оччо саастаах, бэйэтэ үлэһит буолара сылдьар киһи онон киһи хайдах даҕаны билигин маннык олорон санаан көрдөхпүнэ, киһигэ төбөтө хайдах даҕаны баппат суох эбит. Туох киһи даҕаны ийэ да быһыытынан санаан көрдөххө, ону онтон үрбэт тэтиэр босхолон тахсыбытын кэннэ биһиги ийэбит ийэбит ровно үрдүк үөрэх бүтэрэр институту, онно туттан өҥө күҥҥэр ыал буолаллар. Иннинэн биһиги эбит саха дьахтара харса суох киһибит. Кини бэйэтэ Таатта, Тааттаттан төрүттээх этэ. Ааспыт нэдиэлэм яхты киэһэтэ буолбут Ойуунускай музейыгар Оругуттар кинигэлэрин кини тустарына кинигэ тахсыбыт Егор Дмитриевич Андросов диэн Таатта краеведа таһаттарбыт. Ол ааспыт нэдиэлэҕэ дьыппыт. Иннинэн биһиги эбит ол төрүттэригэр төрүттэрэ даҕаны, ол бэйэтин кэргэнэ даҕаны оннук репрессиялана сылдьыбыт буоланнар, туох да диэбэккэ иһин биир оннук киһи кэргэн тахсыбыт, бииргэ төрөөбүттэр ким да сөбүлээбэтэх, ким сөбүлүөҕэй, туга да суох биир хаптаһын чымыдааннаах киһиэхэ эргэ баран эрэр үрдүк үөрэхтээх мааны кыыстара. Ыалга соҕотох кыыс эбит, бары уолаттар эбит. Оннук инньэ бэйэтин туһугар улахан хорсун быһыыны оҥорбут. Оннук бэйэтэ аҕабыт бэйэтэ баарына биир күҥҥэ тахсыбыта 1957 сыллаахха айан аартыга диэн. Онно оччолорго биһи улуус Таатта олорор этибит. Мин икки хастаах бардахпыт. Онно дьэ үөрүү бөҕө буолбуттар үһү. Киһи буолаары гынна диэн. Онтон дьэ утуу-уһугуй бэчээттэнэн, оттон ол 59 сыллаах өлөн хаалар хас кулун тутарга, муус устарга бырастыы гыныы. Бу Хэмэн Тиитэбис бэккэ билэр, Москваҕа көрсүбүт киһи. Оттон бу Баһылай Федотович буоллаҕына биһи ийэбитин кытта биһэн икки, биһэн үс, биһэн түөрт сылларга хаайыыга передача таһыспыт киһинэн буолар. Дьэ бары дядя Васятин ааттыбыт, наһаа таптыыбыт. Кыра эрдэхпититтэн билэбит. Оннук онон туу даҕаны элбэҕи этэр кыаҕым суох. Кэнники баҕар туох эмит ахтыы игин суруйуохпут диэн буолар. Онон оттон бэйэтэ баарын иһин аатын ааттатан, холобур оҕолордоох ыал буолан, кинигэтэ тахсан, киһи дэтэн барбыт. Оттон кинигэ айымньыларын ити Симон Петрович тутан олорор, таҥыллыбыт айымньылар диэн икки туомнаах кинигэтин ийэбит Чөркөөххө олорон таһааттарбыта. Икки халыҥ этини кинигэтэ. Үчүгэй художник уруһуйдаабыт эбит, билигин көрдөхпүнэ. Күп-күөх тастаах кинигэни сап-саарга сураһаларын сотон кэбиспит гына. Оттон кэнники доҕоттор диэн кинигэ тахсыбыта. Уонна күөх кырыс диэн кинигэ тахсыбыта. Саха театрыгар буоллаҕына Федот Петрович Потапов режиссер эрдэҕинэ иннибит диэки диэн пьесатын сурбута аан бастаан. Өссө эрдэ студент кыттаҕына. Онтон Таптал сулуһа диэн турбута. Уонна үс хатын тураайдьыбыта. Ийэбит наһаа үөрэр этэ, аҕабыт аттапы курдук буолар этэ. Оннук оттон билигин буоллаҕына оттон бүгүн былырыын быйыл кинигэ тахсыахтаах этэ даҕаны. Пока туохтаан биллибэт. Онон эһиэхэ барыгытыгар махтал, өйдүү ханнык ичэр дьоҥҥо уонна маннык кэлэн мустубукутугар маннык көрсүһүүн тэрийбиккитигэр. Үөһээ Бүлүүлэр диэн бу республикабыт киинигэр олорор дьон уулуссаҕа биирдэ эмэ көрсөбүт. Бурдук көрсөн, кэпсэтэн-ипсэтэн, санааны-оноону билсэр үчүгэй буолуо эбит. Ити атын улуустары көрдөххө, ити улуустары диэн өйдөбүлгэ буолбатын бука диэн, холобур ити Мэҥэ Хаҥаластар, Чурапчылар, Аммалар эҥин туох да үһүттээх түмсүүлээхтэр, тэрийэллэр, хайыыллар, көрсөллөр. Биһи бу улууспут өрө таххарын туһугар улууспут туһа диэн олоҕо хайдара, культурата, искусствота хайдарын туһугар, олоҕо-дьаһаҕа хайдарын туһугар туох эмэ хааппыла да көмө, сүбэ-ама бу кииҥҥэ олорор дьон, эҥин араас эйгэҕэ үлэлиир дьон тугу эмэ туһалыахпытын сөп эбитэ буолуо. Чуолаан ыччаттарбытыгар маннык элбэх көссүүнү оҥорорбут буоллун да, бу куорат иһигэр баар ыччаттарга. Сөп. Бу Афанасий Федоров кэпсээннэрин умнан баран аахтахха, олус да сүдү талааннаах киһи олорон ааспыт эбит. Эдэркээн сааһыгар 32-лээх киһи олохтон туораабыта өссө тугу-тугу айыы оҥоруо эбитэ буолла. Бу кини геройдарын аахтахха хачара туора ностальгия үөскүүр. Бу билиҥҥи биһиги майгы-иһигили сатарыйбыт аска-таҥаска, аакка-уолга, дуоһунаска сыһыаммыт уларыйбыт кэмигэр Олохпут айгыраабыт кэмигэр ааҕан көрдөххө, хайдах эрэ киһим сыырыах курдук. Үчүгэйкээн бээлээх тэпиэһону сыллааҕы сэбиэскэй былаас хаҕынааҕы дьоннор майгы иһигилэ өттүнэн ып-ыраас, чэмчиир курдук дьоннор. Үлэ, таптал диэни таҥара курдук туппут дьоннор бараххаттар бу үчүгэйдэрин ааҕан көрдөххө. Мин ити умнан баран ааҕан көрөн бараммын олох наһаа долгуйдум. Ону кини биир саҥа дьиэ диэн кэпсээнин эмиэ ахтан ааһыаҥ эрэ ону ааҕан иһитиннэрии. Тула барыта налыйда, нуурайда, киэһэ буолла. Бырабылыанньа дьиэ тэлгэһэтигэр уһун синньигэс ыскамыайкаларга элбэх дьон кэпсэтэ олороллор. Дьону утары турар остуолга уҥа илиитинэн тоҥолохтонон холкуос председателэ Бойтунов олорор. Тэһийбэтэх быһыынан дьону кэриччи көрбөхтүүр, үөһэ тор курдук хара бытыгын туппахтыыр. Бу тоҕо мунньустубаттар, ээ диэн симириктээн көрбүт суотчут уолтан хубу-хубу быһа баттаан ыйытар, онуоха уотчут симириктиирэ ордук хойтор, кубарыйбыт сонун сиэптэрин хастымахтыыр. Тыаһа суох чөмөрдөөн кэлэн ампаар муннуга өрөөнөн кэбистэ уонна ыйытта: «Өр кэлэн, Сэмэн өс киирбэх кыракый мас уһааты көтөҕөн аҕалла, ханна да туруорун билбэккэ тула көрбөхтөөтө, көтөҕүүтүнэн сураҕырбыт киһи илиитин таһынан ууһун сотунна, дьатааһааччы «Ээ, дьэ, дьэ, таптаатаҕына» диэн Суоппуйа тэһийбэккэ ыйытта. Кырдьык дуо, хандараас? Дьон күлсэн ньиргиһэ түстүлэр, Бойтунуоп ытыһынан уоһун хаххалаан олорон күллэ, Уоппуйа икки ытыһын охсунна, кимнээҕэр да улаханнык күллэ, кини ким да диэки хайыспата, ити Маайыс диэн ыанньыксыт кыыс этэ. Мин бэйэм киһи туһунан балачча сиһилии ахтыыны оҥорбутум. Онтугум бу 70 сааспар тахсыахтаах кинигэбэр ахтыыларбын ыстатыйабын киллэрбитим кинигэ улахана эбэт. Уон алта бэчээтинэй кэпсээннэрбин хоһооннорум улахана эбэт диэни уону таһаарабыт диэбиттэрэ уонна бу ахтыыны ким да аахпат диэн курдук ону кылгат диэбиттэрэ уонна уонна уолтан кэннэ тахсар аарбахпын. Дьэ бу Ииттии бар диэни мин бүгүн аан бастаан биллим. Ураты киилээбиппит. Ону ити аны 54 сыллаахха эдэр хомус күлүү дьаммын аан бастакы командировка Намҥа тахсыбытым. Ол онно онус кылааска үөрэнэр кыыс, үрдээн иһит кыыс баар этэ, ол туох эрэ фестивальный тууна эрэ туох эрэ туунан бырааһынньык буолта. Мин ол түһэҥки үрдүк буолаҕым. Ол онно бу остетик билиим бу көрө тураахтыгына бу ол онус кылаасталаах тыһыынчата көрдүм даҕаны бу Илиинэ аны уруккуппун кэнэ Аны оттон Валерий Валерий Георгиевич буоллаҕына Тайто убайбытары бэлэлбэхтэ аахсыбыт киһибит. Уон баран дьэ кини саамай сөҕөрүм диэн дьэ хоһооннорун үчүгэйдик ааҕар эбээт кини курдук үчүгэйдик ааҕар киһи поэт өссө суох буоллаҕа буолуо. Мин дьэ ону кини ол аҕыйаҕа да уһуруйдар, дьэ ол суруйдаҕын иэс хоһооннорун барытын өйүттэн кини ааҕааччы. Мин ону сөҕөбүн. Аныттан бу Георгий Иванович буоллаҕына дьэ миин алтыс сэттис кылаас үөрэппитэ Ороһуга, Үөһээ Бүлүүгэ. Ол сылдьан кини наар суруйааччылар туһунан кэпсиирин муччутун үөрэппитэ уонна саха тылын даҕаны утан тылын. Уонна кини оччотооҕу ити Бороҥуйга диэн тугун сэһэнин суруйбут кэм этэ, кылаас чааһыгар сэттис кылааска биһиэхэ ону ааҕар этэ, ону туох да өйдөөн интириэһиргээн ааҕардыбыт, онтугут ити аҥаара дьэ таҕыста. Ити убайым Эмэн Тиитэбис көмөтүнэн киһи тыллааҕын. Уонна ити дьэ тахсыбыта былыр буолуота даҕаны ити хата билиити арыый атын кэм буолан хата иһин быкта аҥаара туоллар. Уонна ол дьэ ким Үөгээн миэхэ хабыдыыла диэһирдээх мин туохта эбэлэскэ диэн туох да улуу-буччутуктаах этим үөбэ биирдэ таммытым. Ону миигинэ суох оскуола директора даҕаны уонна кини даҕаны кустаабаттар этэ, мин этим ол наһаа куччут этэ уонна ыппыт туох даҕаны ыппыт кускун таһааран биэрэр этэ, аны миигинэ суох кимиэхэ да кустаабат этэ. Ону буоллаҕына мин ол сэттискэ бүтэрэн барарбар директорым Саава Дмитриев туран ыккын атыылаа диэбитэ. Ону буолан мөһөөк 25 соккуобайы хамыс сааҕаччытынан биэрбитин дьэ билигин уонна тыһыынчаҕа тыһыынча таҕар ордуктук ханыыбын. Уон баран киниэхэ да олох кустаабатаҕа иһин бии сайын кэлэммин миинэ олох кустаабат этилэр уонна ардыгар ыыраммын уораммын бэйэм кустатар этим. Оттон его Афанасий Игнатьевич диэн дьэ мин ити кыра кылааспын ыртахпына кини араас артыска үскүүнэр быһыылаата, сол туһунан бары сиһилии уруйбутум уонна өскүтүн Георгий ити уһуруйааччы туһунан нуучча даҕаны араас улуу омуктар уһуруйааччы туһунан наар кэпсээн миин литератураны интиэһиргэппит үһү буоллаҕына Афанасий Игнатьевич кэпсээннэрин ааҕаммын дьэ ол кинини үтүктэммин аан бастаан унуску үөрэнэ сылдьаммын кэпсээн суруйан холонор этим. Ону кэнники даҕаны дьэ ол бэчээттэннэхпинэ Афанасий Федоров хабдыылар суруйаан аты хоостук уруйаххын дииллэр этэ. Ону биирдэ өссө уус тааттаах уруйбутум. Наар эн хабдыылын уруйунна кырдьык да оннук буолуохтаах мин итээн кэпсээннэрдээх буоламмын ону кэрэхсээн мин ити кэпсээҥҥэ холонон көрөбүн диэбитэ. Ону уонча кэми суруйан ис. Миэхэ оннук өлоотүктүү уһуох диэбитэ. Ол маа хабдыылар биллэн турар баар. Уонна ол Афанасий Федоров туһунан ахтарбар Аттыгар мин маннык суруйбутум. Өскөтүн бу билиҥҥи кэмҥэ ити талан кэмигэр тыыннаах кэлбит эбитэ буоллар, уонна билиҥҥи кэмҥэ көҥүллүк киһи тыынар кэмҥэ көҥүллүк кэлбитэ буоллар, кини аан дойдуга аатырар Чингиз Айтматовпыт буолуо диэн мин бэйэм ахтыыбын түмүктээбитим, оннук даҕаны саныыбын. Уолчуччу талааннаах сиэри таһынан талааннаах, айылҕаттан айдарыылаах дьэ кини этэ. Ол гынан баран биллэн турар ымыйаннан буруйдаммыт киһи уонна тоҕо кэмҥэ барыта хааччахха хааччахха сылдьан уһуруллар, ол үйэттэн туга этиллибитинэн уһуруллар кэмҥэ кини уһуруйбатаҕына табыллыбат буолан, хатаммат буолан ол эрэ кыһалҕаттан кини хоруйар этэ дии саныыбын, онон сөп түбэһэн хоруйар этэ, баҕарбатаҕын да иһин, оттон бу кэнники уһуннук олорбута буоллар, аан дойдуга аатырар айымньылары кини хоруйа этэ. Оттон билигин ити санаатахпына, кини кэнниттэн туһуруйбут Далан, Далан диэн туох да улуу айымньылары уһуйдулаата. Оттон мин билигин дьэ ол аҕам литература саамай үөрэрим диэн баар. Ньукулай Лугунов диэн эдэр суруйааччы, эдэр биһиттэ сүүрбэччэ сыл балыс киһибит, аан дойдуга аатырар киһи кини буолуоҕа саха литературатын аатырдар кии буолуо диэн мин тус бэйэм мэлдьи аныыбын уонна онтон наһаа үөрэбин диэн туттабын. Аны туран бу Степан Николаевич диэн мин ол көрбөтөх киһим. Ол гынан баран мин ол Амматыйбыт киһи, ол Амма түгэҕэр олордохпуна чытаал таллыыр киһи ол хаччыта кырыакка дойдубар да сылдьыбат этим. Ол мин Амматыйа ырыттахпына кини ол ороһуннан иҥиннэн дьэ ол Намҥа кииннэн холкуой печаталыбыта кини туһунан кэпсиитин истээтим. Бу туохтан ороһуттан Туохар намыгар барарыгар дуу, атаҕын таҥаһын ардах бууту бадараан буолбут оронтуотун сүгэн баран, тутан баран дуу, атах ыынньах хааман барар, онну председатель, онну борустуой киһи диэн, ону сөҕөн-махтайан уонна наһаа туохтаан кэпсииллэр этэ. Оттон ити Өлүөн аҕыйах хонунуттан мин председатель холбуйааччы буола сылдьан Аммаҕа тахсыбыт этэ. Ол тахсыбытыгар эмиэ Ханна сылдьыбыт сиригэр уһулуччу уһулуччу талааннаах киһибит. Ханна да сылдьыбыт иһин ол үөһээ Бүлүүрэ буолбакка, ханна сылдьыбыт сиригэр кини туһунан сөҕөн-махтайан кэпсиир киһилэрэ ураты киһи истибит дии саныыбын. Саныам да оттон оннук эбит. Оттон Дьүөргүй буолан киппирэх буоллар мин эмиэ өссө армияҕа сылдьыбытын мин бүгүн эбилэбин. Армияҕа да сылдьыбыта бугу диэн ааппын бэйэм тэҥнээҕим, бэйэм аастым бугу диэн ханыыгы диэрэтим. Ону манна Гран Гиргирааҥҥа үөрэнэ сырыттаҕына мин күҥҥү сырыттахпына биирдэ уулуссаҕа көстөн эппитэ, Баалайдьа ырыа булар хоһоонноохпун диэн. Мин ырыа диэни ол уһуйбат киһинэ. Мин хоһооннорум ол ырыаҕа анамматах хоһоон. Арай бу биир умнуллубат олус кылаас диэн баар, ол хайда эбит ол. Мин буолар бэлэм матыып уруйдум, онтубар түгүм суох диэтэ. Ону буоллаҕына, ээ дьэ бу баар, дьэ барар, мин матыыппар диэн баран ылбыта, онтубатын кини матыыбынан дьэ ол бэлэм матыыпка олордо үппүтэ. Онус кылааста ити бүтэрин хаҕына кини ыллаатаҕына дьэ тугу этиимий? Ол бэлэм матыыбыты биирдэ эмэ табыллар быһыылаах, кини ыллаата даҕаны куолаһа да оннук бэйэлээх буолбатах, ыллым да хабан кэбиһэр этим. Ханна ити дьолго ити биир ырыабы ити, ол ырыабы ити Владимир Татаринов ити умнуллубат гына кынаттаан ити арыыта сылдьар билиҥҥэ дылы сөп. Дьэ ити курдук аттыбыннаттан бу бу маннык дьэ түмсүнаахпыт ити мин билбэтэхпин да биллим уонна маннык дьэ бу үөһээ бүлүүлэр курдук мустан кырдьык кырдьарбыт буола бэрт буолуо. Биир дойдулаахтарым бука барыгытын кэлэн иһэр саҥа үйэ саҥа иккис дьылынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна бу түмсэн олорорбут наһаа кэрэ, биһиги биллиилээх, биһиги үтүө дьоммутун санаан, кинилэр ыччаттара, биир дойдулаахтара, аҕа эдэр көлүөнэлэр көрсүһүүбүт буолла бу бүгүн. Мин манан наһаа астынабын уонна бүгүн кыттыыга кыттыһарга ыҥырбыккытыгар махтанабын. Дьэ бука бары дьоллоох-соргулаах буоллун. Мин күнү көрбүтүм, мин манна үппүтүм, бууналы сыылар, бу чараҥ аларбар үөрэниэхэ, үчүгэй далайду. эһиэхэ эмиэ махтаныахпын баҕарабын. Бу 1967 сыллаахха биһиги Георгий Максимович, Трофим Семенов, Николай Баскаров, мин буолан бу Мэҥэ Хаҥалаһынан гастрольга барбыппыт. Манна бу мин аҕа дьонум, учуутал курдук дьонум миигин ол уруйдаан уонна бу музыка, ырыа ситиһиилэрин билсиһиннэрии гастроль курдук буолбута. Бу манна олох бу бүгүн курдук саныыбын дьон-сэргэ үөрбүтүн эриэхсит. Куруук ханна тиийдибит даҕаны, ол Мэҥэ Хаҥаласка биһиги олох биир да нэһилиэги ордорботохпут, ол курдук гастроллаабыппыт. Сөҕүү-махтайыы бөҕөтө. Онно дьэ үөһээ бүлүүлэр кэллилэр, үөһээ бүлүүлэр ыллыыллар-туойаллар диэн. Ханна тиийдибит да кулууп тобус толору, ураа хаһыы бөҕө, омуннаах-төлөннөөх баҕайы. Инньэ гынан дьэ биһиги туох эрэ кыайыылаах-хотуулаах, дьиҥ-чахчы дьоммутугар-сэргэбитигэр, дойдубутугар Дьэ, үчүгэйи да оҥордубут. Дьэ, элбэх дьон-сэргэ сэҥээрдэ, кырдьык даҕаны, дьэ, үчүгэй дьыала буолла диэн оннук биһиги үөрэн-көтөн төннүбүт түгэммитин өйдүүбүн. Онуттан бу Георгий Максимович үтүөтэ диэн холобура биһиэхэ бу Нам олохтоохторугар Намҥа биһиги мин олох оҕо эрдэхпиттэн баяны тута сылдьар этэ. Кулууп, кулуупка оһуоба ылаас да кэмҥэ кыһын тымныыга даҕаны үөрэнээччилэр, оскуола оҕолоро туохха үөрэммэт кэммититтэн ураты кэми били дьиэбититтэн ыал улахан оҕото буоларын быһыытынан дьиэ үлэтиттэн туох эмэ бириэмэни ордордум даҕаны оннук оннук эмиэ атын ыал оҕолоро эмиэ хайаан да кулуупка мустааччыбыт. Хайаан да кулууп ол биһиги иккис дьиэбит этэ, олох кыра эрдэхпититтэн. Семен Семенов Трофим гармошкалаах олороро олох харахпар бу баар. Оскуолаҕа биһи кыра эрдэхпитинэ, ол нулевой кылаастан, первый кылаастан саҕалаан үөрэнэр кэммэр Нам сэттэ кылаастаах оскуолатыгар мин биэс кылааһын бүтэрбитим. Онно перемена аайы түмсүү, ол аайы Трофим гармошкалаах биһиги үҥкүүлүүбүт, ыллыыбыт, дьашаахта оонньуута, каравай иҥин диэн ырыа барыта туох хамсаныыбыт барыта хайаан да гармошканнан, ырыаннан оннооҕор физкультураҕа уруогар тахсаарыннахпытына эмиэ ырыаннан маршты маршты гармошкалыы гармошкалыы күһүн эрдэ били спортивнай снарядпыт олбуор иһигэр буолааччы дьонно барыта ырыаннан марштаан тахсаҥҥын ол урокун физкультура уруогун атаараҕын. Дьикти үчүгэй кэмнэр этилэр, оттон билигин өссө үчүгэй. Бу манна аҕыйах ыччат олорор, мин көрдөхпүнэ. Инньэ гынан буллаана билигин оҕолорго өссө оттон сайдыыга кыах барыта баар буоллаҕа. Онон мин санаабар бу кырдьык ырыа арааһа бу айымньылаах үлэ барыта Ким да буоллун, ханнык да идэҕэ буоллун, ханнык да үлэ буоллун, айымньылаах үлэ, кырдьык даҕаны бу биһигини барыбытын сайыннарар буолуохтаах уонна айымньылаах үлэ буолла даҕаны хаһан да умнуллубат. Умнуллубат даҕаны, умнуллуо да суоҕа уонна биһиги дьиҥинэн бары айымньылаах үлэлээх буола сатыыбыт даҕаны. Дьэ онон сибээстээх мин билигин бука барыгытыгар бары үтүөнү, кырдьык эйэни, дьолу бу Георгий Никифоров айбыт ырыатын курдук биһиги эйэ дьол туһунан ырыаны бука бары тардыаҕыҥ эрэ. Степан Тимофеев тылларыгар баһаалыста. Сэрии буолбатын, хотоҕулубатын, сирэхтээх сиргэ өрүччэтийэ үүнэ чэчирии, турдун күн сирэ, соҕолун сэрии, соҕолун өрүү, турбун. Дьоллоох-соргулаах буолуҥ. Наһаа сытыы-хотуу, хоһуун киһи этэ. Уратыта баарын эппиттэртэн мин эбэн этэбин. Кини хоһооннорун өйүттэн мэлдьэҕэ. Саамай поэттартан уратыта ол этэ. Ханнык баҕарар түбэлтэҕэ, ханнык баҕарар балаһыанньаҕа хоһооннорун олох өйүттэн ааҕар этэ. Өйдүүн Покровскайга биһиги эдэр ааспытыгар уонча буолан литература күнүн биэчэрин ыыппыппыт. Онно асааһын сиһин холуочук үлэ баар этэ. Ону ол диэбэххэ эрэ өссө ордук темпераменнаахтык, уҥа илиитин туора быраҕан туран уһун баҕайы хоһоону аахпытын өйдүүбүн. Ити кини поэзияҕа ураты бэйэтэ суола-ииһэ диэн баар этэ кини хоһоонноро форматынан ордук чочуллубут эмиэ народный поэт Петр Николаевич Тобурохов курдук сүрдээх үчүгэй аллитерациялаах, рифмалаах, төк сүһүөхтээх. Холобур ити биллэр ырыата да баар Ыллаа миэхэ сиэстэрэ майданаҕа долгутан, сааллар этим сааскы кэм сардаҥатын санатан. Хайдах тэтимнээх, үчүгэй сүһүөхтээх, формалаах тыллар ити. Барыта кини онноҕор эмискэ Газпром оҥор диэтэхтэринэ, онтубута өрдөөх классическай формалаах буолар. Бу холобур биир ардахтаах күн Валерий Георгиевич Газпрому оҥороргунан аатыраан дии. Дьэ бу күһүҥҥү бу халлааны бу түннүгү бу суорат сии олорорун биир поэт эппитигэр түннүгүнэн көрөбүн түүнүгүрбүт куораты бөлүһэттэн иһэбин бөлөнүйбүт суораты диэн. Онно сразу толкуйдаабакка эрэ. Итинник чаҕылхай улахан талааннаах поэт этэ. Софрон Данилов оннооҕор оччотооҕу киһирдээх литература хайдаар ирдэбиллээх курдаһаныыр киһи биир бириэмэҕэ Георгий Митрофанович Васильев Шевченко хоһоон Украина туһунан хоһоонун оригиналын тутуспакка эрэ тылбаастаабытын критикалаабыта. Онно Валерий Ширяев холобур аҕалбыта тыллаах тыллаах эрэ сытыыта, тылбаастыыр эрэ быһыыта диэн. Тылбааска сыһыана суох дьоннор кытта баардылар, ылсаллар диэх курдук. Ол гынан баран Георгий Митроевич сүрдээх улахан тылбаасчыт, даах билиилээх, улахан культуралаах этэ. Тоҕо хоһоон оригиналыттан тахсыбыта мэлдьи оннук буолбата этэ. Холобур, Горе от ума диэн Грибоедов поэматын тылбааһыгар холобур маннык строкаларын тылбааһыттан өйдүүбүн. Аламай маҥан күн тахсыыта Александр Часкай атаххар оҕуннум диэн. Наһаа үчүгэй тыллар киһи Ити тылбаасчыттар барыта итиитин сүрүн оҥорбут. Валерий сүрдээх доҕордостоҕун үрдээх истиҥ, үчүгэй киһитэ. Мин дьиэтигэр уотугар эмиэ иһин баҕа ыйдарым. Арыы эдэр аастаах фабрика түүн күлэйдээн бараммыт кини дьиэтигэр ити паарка төһөр олорор онно хонноро илдьибитэ. Ол гынан биһиги утуйбатахпыт түүнү быһа иһэн-аһаан, хоһоон ааҕан хоммуппут. Түмүгэр киһим сутуругу үөрэттилээн барбыта. Онтон куттанаммын мин атахабын диэбит. Онно кини кэпсиир этэ. Дьон да билэр этилэр бу Беломор каналга буорах астым, буһа тастым, буруй сем боруостастым диэн билинэр кэмигэр хаайылаахтары халыннар приемнаах Икки миэлэтирэлээх нуучча бандьыттарын биир охсуунан түҥнэри биэрбикки. Бэйэтэ кыра уҥуохтаах Татьяна хайата уонна Петр Алексеев уулусса кини пивбар таһыгар олорбута Таас дьиэҕэ иккис этээскэ биирдэ Маахына Марфа Маахын хата тааттан хатаабын барбыт этэ кинини бүгүн сынньаннын диэтэ буолуо Ону оҕонньор тулуйбакка бырастынатынан үөһээ түннүктэн аллара аллара первый этаж түннүгүн тугар тирэнэ ыстанан тэп гынан ааспыт. Онно алтончулаах, алтон таххан эрэр алтончулаах ийэтэ. Ону кырдьык тылал диэн дьонно кэпсииллэр диэн ыйыттахха ол кырдьык диэн буолааччы. Ордук. Бүгүн бэлиэтин дьонуттан Афанасий Федоровы аахтыахтыахпын баҕарабын. Мин убайым Андрей Ксенофонтович Сивцев үөрэппит, педучилище Бүлүүгэ үөрэппит хаамай талааннаах суруйааччылар диэн үс оҕону студеннар студеннарыттан төрт хаартыската баар этэ. Ол иһигэр ол Афанасий Федоров, Уйбаан Гоголев уонна Дьөгүөр Сидоров. Уонна онно хаартыскатын кэтэх ыытыллаабыт этэ Дьөгүөр Сидоров Кулаковскай диэн кими уола Афанасий Федоров буоллаҕына Алампа диэн Иван Гоголевич Неустроев саха үс бастакы классик уруйааччыларын, сүгүрүйэр уруйааччыларын ааттарын эрдэ студент оскуола үөрэнээччилэрэ уонна кини эрдэттэн кини өтө көрөн бу сыаналаабыт өйдөөх дии саныыбын. Билиҥҥэ дылы Дьөгүөр Сидоров учууталларын ахталлар үчүгэй тылынан. Сөп. Аны Георгий Романович Кардашевскай эмиэ ырааһын аймаҕа, элбэх билиилээх, культуралаах киһи этэ. Кини Алампа курдук оччотооҕуга хаҥа национализмҥа наар эриллэр буруйдунар ахтыллар киһи, обком бураахтары элбэхтик этиллибит киһи армиятын туруорсан, айар үлэтин туһунан аан бастаан улахан научнай үлэни суруйбут киһи Георгий Романович буолар. Уонна нууччалыы да сахалыы да үптээх, үчүгэйдик оҥорор, киэҥ билиилээх, бэрт улахан киһи этэ дии саныыбын. Өссө бу күн бу кинигэ бэлэх ыллым бүгүн бу университекка бииргэ үөрэммит товарищ Елена Андреевна оччотооҕу университет поэттара бары кинини эккирэтэ сылдьан хоһоон суруйар кыыстара. Бүгүн бу үрдээх үчүгэй дьонун туһунан, убайын туһунан бэрт үчүгэй кинигэни хоруйбут диэн аатым манна төрүччүлэрэ баар. Афанасьевтар диэн ити саха бастакы үөрэхтээхтэрэ уонна Левиткиннар диэн үөһээ билигин биэрбэккэ киэҥҥэ биллибит кыахтаах ыаллар бары аймахтыылар эбит. Олор ахтыллаллар. Саха интеллигенцията, бастакы интеллигенцията үтө күлүмнүүрдэр хайдах бары биир аймахтыы ситим дьон буолан сылдьыбыттара. Биир өттүнэн аахтаха киһи умнуллубат үчүгэй түгэннэр этинэ элбэхтэр. Мен өрдөөх саналаах кинигэ эбит. Мин эдьиийим Анна Федотовна Сивцева диэн манна Гаврил Федорович Сивцев диэн учуутал баар этэ. Ол бииргэ алта Елена Андреевна Лаакан бастакы аҕатын бастакы кэргэнэ буола айтыбыт. Онно эмиэ хаҥа кэриэтэ үчүгэйдик документально билэрим хамыйасын. Улууһун нэһилиэнньэтэ баара эрэ сүүрбэччэ тыһыынча. Ол республика нэһилиэнньэтин икки эрэ бырыһыаныгар тэҥ. Ол гынан баран, Үөһээ Бүлүүлэр саха норуотун культуратыгар хайдахтаах курдук улуу дьоннору төрөтөн биэрдилэр. Кинилэр кылааттара саха норуотун духовнай культуратыгар арааһа 20-30 бырыһыаҥҥа тиийэрэ буолуо. Бу улуус өҥ буора баай симэһиннээх үүнээйитэ буолан, итиччэ улахан кыахтаах, талааннаах дьоннору төрөтөрө буолуо. Мин санаабар, саха норуотун алмааһын баайа Мирнэйгэ, Удачнайга эрэ кистэнэ сытар буолбатах. Өссө ордук элбэх баайа улуус дьонугар-сэргэтигэр кистэнэ сытар быһыылаах диэхпин баҕарабын. Биһиги баараҕай баайдаах дойдуну норуоппут туһугар толору туһаныах тустаахпыт диэн. Оттон Валерий Георгиевич Чиряев туһунан ити кылгастык мин бэйэм кинини үчүгэйдик билбэт эдэр киһи буоларым быһыытынан орто этии кинигэлэринэн уонна материалынан көрөммүн кыратык билиһиннэриэхпин сөп. Кини талааннаах бэйэт кэпсээнньит тылбаасчыт быһыытынан өссө 1930 сыллардаахтан Биллибитэ, Ойуунускай, Семен Данилов, Эллэй курдук, онтон да атын биһиги улуу суруйааччыларбыт хайҕабылларын, сэҥээриилэрин ылбыта. Икки хонуктааҕыта биһиги Саха государственнай университетыгар кини төрөөбүтэ тоҕуһун сылынналаах көрсүһүүнү үөрэнээччилэри кытта тэрийэн ыыппыппыт. Онно Василий Тарасович Сивцев, Раиса Терентьевна Аммосова, Валентина Григорьевна Семенова кытта кини туһунан истиҥ-иһирэх тыллары оҕолорго туһаайан эппиппит. Ону хомойуох иһин, манна мин кыратык этиэхпин баҕарабын, бүтүн республика, куорат общественноһа киэҥ балаһаннаахтык тэрийиэхтэрин сөп этэ диэн. Ол да буоллар ыксын биһи киэн туттабыт бу биһиги үөрэхпит кыһатыгар оҕолорго билиһиннэрбиппитинэн. Аны Валерий Чиряев тылбаасчыт быһыытынан сүрдээх талааннаах этэ. Ол туһунан Эллэй даҕаны суруйан турар, Сэмэн Данилов суруйбута. Ордук кини Пушкин, Лермонтов, Блок, Есенин айымньыларын, Крылов үгэлэрин тылбаастаабыта. Бэйэтэ тылбааска олус эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар этэ. Эн киһини, суруйааччыны мээнэ тылбаастыы уһуктааххын. Мөлтөхтүк тылбаастыыр буоллаххына ким эрэ ааҕан баран, «Папай, маннык киһини аатырдаллар этэ дуо? Талааннаах суруйааччы диэн, диэн кини сыанабыла түһүөҕэ. Онно эппиэтээччи эн буолаҕын» диэн. Ити туһунан биир суруйааччыбыт Петр Тобуроков олус уот харахха эппит эбит диэн суруйбут ыстатыйалаах. Уонна бэйэтин тылбаастыыр үлэтигэр эмиэ ити принциби улаханнык тутуһар этэ. Мин холобура эһиэхэ билиһиннэрэммин аалыкпын баҕарабын кини биир тылбааһын. Бу тылбааһын эһиги билэр буолуохтааххыт Сергей Есенинтэн «Письмо к матери» диэн улаханнык биллэр аатырбыт хоһоон. Ты жива еще, моя старушка? Жив и я. Привет тебе, привет. Пусть струится над твоей избушкой тот вечерний несказанный свет диэн. Ити оскуолаҕа сылдьан бары үөрэппит, таптыыр хоһооммутун Валерий Чиряев тылбааһыгар истэрбитигэр көрдөһөбүн. Ийэбэр сурук. Тыыннаахпын дуу ийэккэм барахсан, Мин да баарбын, бокулуон ыыттым. Киирэн эрэр күн уота саһаран, Дьиэҥ үрдүнэн тыкаара тыктын. Сураҕа эн сүрдээхтик айманан, Миигин олус ахтар буолбуккун. Субу-субу нэк соҥҥун анньынан, Суол төрдүгэр тахсан турбуккун. Күөх бырымый киэһэ кэмэйиэхэ Куруук биир көстөр ааспата, Хабаах айаҕар ким эрэ миэхэ Быһаҕы сүрэхпэр саайбыта. Туох буолуй ийэккэм, уоскуйуохха, бу түлэй санаа эрэ диибин, эйигин көрбөккө өлүөм суоҕа, буор иһээччи буола иликпин. Мин эмиэ дьэ уйаҕас бэйэбэр, сайаҕас санаабар тииһэбин, айдааран ахтан алаһа дьиэбэр дьакаһан төннөөхтөөн тиийэбин. Мин тиийиэҕим мутукча муҥутаан, сааскылыы көҕөрө тыллыыта, аны ааспыт аҕыс сылы санаан, уйгуурума халлаан сырдыыта. Уйгуурдума баҕарбыт санаабын, аймаама туолбакка хаалбытын, эдэркээн сааспын эрэйгэ ыыттым, элэйэн-сылайан сырыттым. Үҥэргэ да үөрэтимэ, сатаммат, эргэҕэ эргиллэр уурайбыт, эн эрэ бааргын, үөрүүм-көтүүм, эн эрэ бааргын, күндү күнүм. Аны дьэ түксү уурай айманан, миигин олус ахтар буолума, субу-субу нэк саҥҥын анньынан, суол төрдүгэр тахсан турума. Итини таһынан Валерий Киряев өссө саамай биллибит өттүнэн буолар Александр Сергеевич Пушкин остуоруйаларын аар-саардаах аатырбыт остуоруйаны сахалыы тылбаастаан нууччалыы өстөөх үчүгэйдик үөрэнэ билэ илик оҕолор ааҕан баран бу атын омук киһитэ буолбакка саха киһитэ суруйбут эбэтэр саха остуоруйата диэн ааҕар үөрэр этилэр. Оннук талааннаах тылбаасчыт, суруйааччы, поэт, биһиги биир дойдулаахпыт Валерий Георгиевич Чиряев мин ити биэчэ оҕолору кытта көрсүү ыытан баран Вера Георгиевнаҕа сылдьыбытым, кини сүрдээҕин махтанан, оттон билбэккэ олорбут бүгүн буолбакка сарсын төрөөбүт күнэ диэн, ону бу мин биир дойдулаахтарым куоракка итинник санаан ахтан аһарбыккытыттан үөрэбин диэн, уонна оттон бүгүҥҥү киэһэбитин эмиэ тиийэн оттон сыланнан этэр буоллаҕым. Кырдьаҕаспытын, таптыыр учууталбытын үөрдүөхпүн эмиэ баҕарабын. Баһыыба. Ыллаа миэхэ сиэстэрэ, мыйдаҥаҕа долгутан, саайатын саас күкэм, сардаҥатын санатан, саайатын саас күкэм, сардаҥатын санатан, киэһэ көтөр саҥата, баччата буолан баран олорор. Ити ырыата, ити ырыатын суруйар кэмигэр Ити ырыатын суруйар Валерий Георгиевич ити ырыатын суруйар кэмигэр Вера Георгиевна бу Дьокуускай куоракка үөрэнэ сылдьыбыта. Ол үөрэнэ сылдьан буоллаҕына бу биһиэхэ кэлэн бу Георгий Титович Карачин диэн Үөһээ Бүлүүгэ хирург окулиһынан үлэлээбит киһи баар. Кини бииргэ төрөөбүт убайа ким Константин Георгиевич.